Tere! Mul on väga kahju, et ma ei saa olla teiega vahetult kontaktis, ehk siis silmsidemes. Teie mind näete, mina teid ei näe. Ja loodan, et kohtume millalgi edaspidi. Mul paluti alustada sellest, mida ise olen õppinud, kust tulen ja mis tööd siin teen. No, katsun siis hästi ruttu selle kokku võtta. Ma sündisin Tartus, koolis käisin ka Tartus ja õigupoolest elasin Tartu lähedal maal. Ja mitte nii nagu tänapäeval, et viiakse ja tuuakse autoga, vaid kui linna sai vanematega hommikul, siis oli hea. Tagasi tulid ikka bussiga, mobiiltelefoni ja ka interneti tollal ei olnud või vähemalt ei kasutatud. Ja nõnda siis seal päris maal, näiteks vahel juhtus, et koolist tulin, siis oli jäetud kirjak, et ole kallis, võtta kapsad üles, sellepärast, et öösel lubatakse külma ja lund tuleb vist ka. Kui ülikooli aeg kätte jõudis, siis ma valisin, kas minna õppima arstiteadust või õigusteadust. Ja kuna see jäi 90. aastate alguses, ma astusin ülikooli 1993, et siis otsustasin õigusteaduse kasuks. Ja nüüd tekisid jälle uued valikud, et millisel alale spetsialiseeruda. Kuna ma ei olnud eriti reisinud, siis mul algul tundus, et rahvusvaheline õigus on kõige parem distsipliin ja et minust saab diplomaat. Õnneks, täna ütlen, et õnneks, ma arvan, et mul päris seda diplomaadisoont ehk ei olegi, et see mõte läks üle. Ja siis ma otsustasin, et minust peaks saama kriminaaluurija, sellepärast, et mulle alati on meeldinud probleeme lahendada ja et tegelikult kuritegude uurimine on just see, mis ma tahaks hakata tegema. Ka see mõte läks üle. Ja kui läksin Justiitsministeeriumi avalikõiguse osakonda praktikale, siis saigi minu erialaks riigiõigus, millega täna tegelen. Mul on ka riigiõiguses teadusmagistrikraad. Mul on doktorikraad ja siis pikka aega olen olnud Tartu Ülikooli riigiõiguse professor erinevate tööde kõrvalt. Juhtisin Justiitsministeeriumis Eesti avaliku õiguse reformi ja naljakal kombel. Välismaal seda muide ei usutud, kui välismaal käisin inimestega kohtumas, siis juba 23-aastaselt olin Eestis nende reformide juht ja osakonna juhataja. Et noh, tänapäeval see päris niimoodi õnneks ei käi, ma ütlen. Ja olen töötanud ka Riigikogu põhiseaduskomisjoni nõunikuna riigikontrollis. Ja presidendi juures õigusnõunikuna ja selle kõrvalt siis ülikooli professorina. Ja praegu, kui nüüd põhiseadusest, mis on minu peamine töövahend rääkida, siis aastal 92 rahvas võttis põhiseaduse vastu, võib olla nii pisikene, aga nüüd riigiõiguse professori ametis juba kaks korda olen juhtinud Eesti põhiseaduse kommentaaride koostamist. See on netis vabalt kättesaadav ja teil on võimalik ka sealt otsida, kui teid mõnele küsimusele vastus huvitab. Ja oleme seda katsunud kirja panna niimoodi, et seda oleks lihtne lugeda ka neil, kellel juristidiplomit taskus paras ja kui pole. Nii, aga tänase teema juurde. Ehk siis demokraatia. Demokraatia sõna on nii palju kasutatud, et kohati läheb tüütukski. Ma ei tea, kuidas teie tunnete. Kui vaadata riike maailmas, siis demokraatlik on nende nimedest ju paljudes. Nii nagu te teate, teil on seda ammu ilma õpetatud ja see on, noh, igav jutt. Aga ikkagi mulle meeldib läheneda süsteemselt. Nii siis, tuleb eristada kõigepealt ehtsat demokraatiat ja valedemokraatiat näilist. Näiline demokraatia tänapäeval on näiteks Põhja-Korea. Täitsa huvitav, vaadake Wikipeediasse ja katsuge hääldada Põhja-Korea ametliku nimetust korea keeles. Et päris meeldiv harjutus. Aga Põhja-Korea on ka demokraatlik rahvavabariik. Need teist, kes on näinud, kuidas selle elu käib, siis mõistate, et vabast ühiskonnast, arvamusvabadusest ja veelgi enam sellest, et rahva otsusest sõltuks, kes on võimul või millist võimu teostatakse, on seal asi väga kaugel. Ja teatame need valed demokraatiat kõrvale. Ja päris demokraatia on siis see, kus tõesti rahvast sõltub, et kes on võimul ja enamasti ka see, et kuidas valitsetakse. Demokraatiat saab eristada väga paljudel viisidel. Ma täna puudutaks neist ainult kahte. Otsedemokraatia ja esindusdemokraatia ja liberaalne demokraatia ja illiberaalne demokraatia. Otsedemokraatia, nii nagu te teate, tähendab siis just kui seda, et asjad otsustatakse rahva hääletusel, ühesõnaga vahetult rahva poolt selge enamusega, mis tahes see küsimus siis ei ole. Et on see koolikohustuse iga, on see koolipäeva algus või miski muu. Mina eelistan isiklikult otsedemokraatia ja esindusdemokraatias segu, aga enne kui selgitan miks, tahaks teile lugeda ühe ilmestava lõigukese ette ühest väga lahedast raamatust, nii et kui tahate nalja saada, siis raamatukogust leiate selle kätte. See on siis Eduard Laamani
elava teaduse sarjas ilmunud raamat Erakonnad Eestis. Näete, siin pildi peal on Konstantin Päts ja kõik teised tollased olulised riigimehed. Aga lõik on järgmine. Keskaegses Novgorodis, kui rahvakoosolekul ehk Veetšel ühisele otsusele ei jõutud ja enamasti ei jõutud, läksid pooled käsitsi kokku. Ja kes vastaspoole Volhovi sillalt jõkke suutis pilduda, selle otsus jäi maksvaks. Häälte lugemist, mis meie aegu on nii harilik, ei tarvitatud ka vanal Inglismaal, vaid lahkarvamise korral tormasid aadlikud ühes oma sõduritega vastastiku üksteise kallale ja relvad otsustasid, kelle arvamus pääseb võidule. See on otse demokraatia. Ja loomulikult on teil õigus olla minu sõnade suhtes kriitiline, nii et kui asute ka ülikoolis näiteks õppima, siis meie ühiskonna keskmes on vaba inimene ja keegi ei pea pimesi uskuma, mida teine talle räägib. See, mis ma teile rääksin, on tõsi. Kas see on ainukene otsedemokraatia tähendus? Otsustage ise, muidugi ei ole. Nii siis esindusdemokraatia. See jaguneb omakorda presidentaalseks ja parlamentaarseks. Presidentaalse demokraatiaga, mida vahest tihatakse ka Eestis, et valiks ühe toreda mehe või naise presidendiks, et siis hakkavad asjad õiges suunas minema ja otse öeldes mingit jampsi pole. Siin on ka asjad mitut moodi. Kui me võtame Ameerika Ühendriigid, siis ilmselt ei ole teile üllatus, kindlasti ei ole, et Ameerikas ei vali väga suure võimuga presidenti rahvas otse. Kui rahvas oleks presidenti otse valinud, siis oleks praegu Ameerika president Hillary Clinton. Et tegelikult valitakse Ameerikas hoopiski presidendi valijamehi, valimiskogu otsustab, kellest saab president. Prantsusmaal on tõepoolest presidendi otsevalimised, ehk siis rahvas otsustab, kellest saab president. Kui nüüd arvatakse, et väga suure üksmeele ja rõõmuga valitud president meeldibki inimestele ka läbi aja, siis kahjuks vabas ühiskonnas see nii ei ole. Ja prantslaste kogemus näitab, et väga kiiresti pöördub see sama valija, kes oli valimispäeval valitavad presidenti ja tema sageli pisut populistike lubadusi vägagi armastanud, rahvas pöördub selle vastu. Sest päris elus lihtsaid otsuseid, mis meeldiks kõikidele, lihtsalt pole. Ja sellepärast mina eelistaksin esindusdemokraatiat parlamentaarse demokraatia vormis, aga teie ei pea. Mina katsun selgitada, miks mina nii arvan. Minule nimelt meeldib, et ühiskonnas valitseb tasakaal, et mitte kellegi kätte ei lasta koonduda liiga palju võimu. Ja teiseks, et arvestatakse kõiki huve, katsutakse omavahel kokku leppida, mitte miski ei lähe ühiskonnas päriselt nii, nagu on ühele grupile kasulik. Vaid ongi kokkuleppe, mis päriselt ei meeldi kõigile või kellelegi, aga mitte keegi ei jää ka päriselt ilma. Ja olgu see siis raha või õigused või miski muu. Ja siin nüüd, enne kui teile ühe näite jutustan, tahan öelda seda, et kui tänasel päeval, kui te loete, siis demokraatia võrdsustatakse liberaalse demokraatiaga, ehk siis sellise riigikorraldusega, kus vähemuste õigusi ka kaitstakse. Et kus on sisse seatud sellised institutsioonid, kohtud, meil õiguskantsler ja kohtud, mis takistavad võimu koondumist ja mis kaitsevad ka neid inimesi, kes on nõrgemas positsioonis, kes ei ole ühiskonnas enamuses. Et näiteks puuetega inimesed, näiteks need samad noored, kes on siis vana nimega Kaagvere või Tapa erikoolides, öeldakse, et ka nendel inimestel on õigused. Et see on see liberaalne demokraatia, aga tegelikult demokraatia mõistesse mahub ka illiberaalne demokraatia, ehk siis selline demokraatia nagu on näiteks Ungaris. Jälgige, mis seal toimub. Tegelikult rahvast sõltub, kes on võimul. Rahva otsusest sõltub, kuidas valitsetakse. Küll aga neid institutsioone, kes kaitseks vähemusi või neid, keda enamus ilma järele mõtlemata hukka mõistab, et neid institutsioone lihtsalt pole või nad on nõrgad. Aga miks mina väidan, et tasakaalustatusele ja kokkuleppimisele suunatud liberaalne esindusdemokraatia on kõige parem, tuleb võib-olla välja ühe näite varal. Et see on siis pärit ühest vahvast raamatust, selline teadlane nagu Ronald Dworkin, Justice for Hedgehogs. Kõlab totralt, aga see pealkiri on siis nii nagu ameeriklastel ja brittidel sageli, on pärit antiik-kreekast väik sõna mäng. Tehke selgeks, et millised on rebase tüüpi riigimehed ja millised on siili tüüpi riigimehed. Nii et tegemist on raamatuga õiglusest. Ja siin oli üks vahva näide, kus küll kasutatakse vilepilli, aga mina räägin süntesaatorist. Nii siis
Meil on kolm last. Mart meisterdab süntesaatori. Maia oskab fantastiliselt mängida. Anna sattus õnnetusse. Tema kodu põles maha. Tal ei ole enam ühtegi asja ja ta on tõesti, kujutate ise ette kui kurb. Et see on lihtsalt näide, aga tegelikult kõik ühiskonna asjad on taandatavad sellele samale süntesaatori meisterdamisele, sellele, kes oskab mängida ja sellele, kellel on kõige vähem asju, keda oleks vaja lohutada ja kelle vastu tuleks olla inimlik. Kui te nüüd peate otsustama, kes nendest peaks pilli saama, kuidas ta otsustaks? Mart ütleb, et aga mina meisterdasin. Minul on õigus teha selle pilliga, mis ma tahan. Müüa, mängida, hoida teda nii sama nurgas. Maia ütleb, et aga mina oskan mängida. Et sellega ma saan teile kõikidele teha palju rõõmu. See on ju selle asja mõte, et meil on süntesaator. Mängin lugusid, mis on olemas ja loon uusi juurde. Ja Anna ütleb, et tegelikult oleks ju õiglane ja inimlik, et mina saaks, sest mul ei ole ühtegi asja enam. Ja nüüd tuleb otsustada, et kes peaks pilli saama. No kujutage nüüd ette, et tuleb otsustada enamusega. See enamus oleks tõenäoliselt juhuslik. Et kui tuleks anda oma hääl ühele kolmest, et siis tõenäoliselt napilt saaks keegi üle 33% häältest ja võidaks sellega. Parem on kokku leppida, et teatud tasu eest keegi saab seda pilli kasutada või ära osta, keegi mängib seda ilusasti, et teistele rõõmu teha, võib-olla võtab tasugi ja samas lihtsalt inimlikkusest ja kaastundest lubatakse mängida ja võib-olla natuke õpetatakse pillimänguga Annale. See kokkulepe tähendab, et mitte keegi ei saa päriselt seda, mida ta tahtis. Ma ei tea, kas see näide teile meeldib, aga minule see meeldib. Ja kui te panete sinna konteksti teised küsimused, siis näete, et see sama kehtib praktiliselt igal pool. Ja siin ma tahaks jõuda selle ülesandeni, mille teile annaksin, et ehk siis lugege Erik Moora juhtkirja selle nädala Ekspressist. See ei ole paywalli taga, ehk siis te saate seda tasuta lugeda. Ja palun arutage pärast, et kas te olete kõigega nõus, mida Erik Moora ütleb. Ehk siis sellega, et valimiskampaania on nii kui nii populistlik, mitte midagi pole parata, anname alla. Ma arvan, et ta ütleb seda väikse irooniaga. Aga lugege läbi ja arutage. Mõelge ennast kandidaadi rolli, valija rolli. Usun, et paljud teist nüüd juba kohalikel valimistel lähevadki valima. Ja minu vastus küsimusele, et miks peaks kohalikel valimistel valima minema või mida peaks oma kandidaatidelt nõudma, siis kohalik valimine on mõeldud selleks, et ühiselt otsustada, kuhu tuleb näiteks rulatamise väljak, kas rulaga sõita või trikirattaga on lubatud ka keskväljakul või peab keskväljak jääma ainult selliseks paraadlikuks kohas, kus käiakse lilled peos ja kaitseväelastel munder seljas. Et see kõik ongi kohaliku elu küsimus, seda tuleb ühiselt otsustada. Ja kui kandidaate vaatate, siis vaadake, et nad kohaliku olukorda tunneks. Aga nüüd ma näen, et mulle on tulnud küsimusi ja kohe vaatame. Et milline on teie meelest Venemaa demokraatia? Kas kahtlased tegevused võivad olla seotud ka valimistega? Kas võimul on vale mees? Ja sama küsimus Türgi valimiste kohta, kas Erdogan on petis? Kuna mina olen õiguskantsler ja see tekst jääb veebi üles, siis mina niivõrd lihtsaid ja välispoliitiliselt kaalukaid vastuseid endale paraku lubada ei saa. Venemaa riigi nimes on demokraatia sees. Nii et pöörduge tagasi selle juurde, mida päris alguses rääkisin. Ma usun, et see vastus tuleb teile sealt. Ja väga vahva on, et meie seas paljud oskavad vene keelt, kui teil on võimalus. Tehke kirillitsas lugemine endale selgeks. Esiteks saate te osa suurepärasest teatrist, suurepärasest luulest, suurepärasest kirjandusest. Näiteks kui te tahate lugeda sellist teost nagu Krokodill, väga äge teos, vene keeles väga äge. Nii. Marten, 11. klass. Mida arvate valimise ja langetamisest? Kas noored on valmis selliseks vastutuseks? Minul on pigem hea meel, et põhiseadust niimoodi muudeti, et ka gümnasistid
kutsekoolide inimesed, kõik need, kes on saanud 16 aastat vanaks, saavad minna kohalikel valimistel valima, sest ma sügavalt usun sellesse, et kohalik kogukond peab oma asju otsustama ise. Ja tegelikult selles eas inimene peaks ja võiks juba oskama mõtelda, et mis on selle linna või valla arenguks kõige parem. Et kuidas teha korda väljakud, kuidas seal oleks lahe elada. Et see on tegelikult volikogu otsustada. Nii et ma arvan, et on täitsa hea, et kohaliku kogukonda loetakse ka 16- ja 17-aastased inimesed. Õige on see ja kui keegi teist tahab teha mõnda uurimistööd, et siis võtke teemaks. Et õige on see, et vanuse piirid, nende erinevused tunduvad küll pisut põhjendamatud. Et eks ta natuke naljakas ole, et ühelt poolt loetakse teid lasteks. Mina isiklikult ei loe, ka õiguskantsleri ametkonnas on eraldi laste ja noorte õiguste osakond. Et noh, mina arvan, et 17-aastane selles mõttes, et ei ole laps, et ta oleks laps nagu 3-aastane. Oma vanematele muidugi on. Nii. Tiia, 10. klass. Miks tunnete, et noorte heaolu tagamine on oluline? Aga ikka sellepärast, et iga ühest võiks saada tema enda parim versioon. Ja just noorena pannakse väga paljule alus. Nii et kui loete kas või selle kohta, et miks kellestki on saanud tugev teadlane või miks kellestki on saanud väga hea sportlane. Et mõelge näiteks Gerd Kanteri sportlase tee peale. Et lugege näiteks Raul Rebase kirjutatud raamatut võimalik Gerd Kanterist. Mulle väga meeldib. Minu mõelest saab sealt eluks väga palju häid juhiseid. Et siis te näete, et tegelikult see, et oleks noortel võimalik hästi elada, et elu oleks piisavalt pingutav, aga ka piisavalt lahe, et oleks natuke aega oma ette olla, et ei peaks liikselt muretsema toidu ja sooja toa ja kõige muu sellise pärast. Et no see lihtsalt on oluline ja ma arvan, et Eesti ühiskonnas on see ka täiesti jõukohane inimestele. Et praegu näen, et praeguseks hetkeks ei ole siia küsimusi juurde tulnud ja sellepärast ma kasutaks veel paar minutit teile kolmanda enda meelest hea lugemissoovituse andmiseks. Et see on teil siis e-kooli mapi vahel ka. Seal on viide Tartu Ülikooli õigusteaduskonna kursusele õiguse alused. Et see on samamoodi e-kursus. See on saanud senini väga hea tagasiside. Ja seal siis Eesti õigusametite tipud, praegu teie ees kõnelejani samuti, räägivad oma erialast lühidalt ja hiljem on ka teadmiste kontroll, see on tasuta kursus, saab 2 ainepunkti, keda huvitab. Et miks seda julgen soovitada on, et te saate suhteliselt kiiresti võtmed kätte ja ma usun, et eluks päris häid teadmisi, mida võib-olla kooliprogrammis nii täpselt ei ole. Ja ühtlasi saate teada, et kas teie jaoks võiks olla õigusteadus õige valik. Mina arvan, et elus ametit valides tasubki mõtelda sellele, et kas õpid eriala, mille eest teine inimene on valmis sulle maksma. Arstiks, juristiks, inseneriks ja nii edasi. Näen, et meie aeg on otsakorral. Loodan, et jõuate tänase tunni jooksul veel arutada selle sama Erik Moora juhtkirja üle. Head tutvumist valimisprogrammidega, kohtumist kandidaatidega, toredat esimest valimiselamust ja veel kord loodan, et saame kunagi ka isiklikult kokku, sest usun, et praegu teil oleks mitmes punktis mulle vastu vaielda, mina vaidleks jälle rõõmsalt omakorda vastu ja saaksime, arvan, päris palju nalja ja võib-olla ka sõpradeks. Aga igal juhul rõõmsat sügise jätku ja rõõmsat koolipäeva. Aitäh, et te vaatasite!